Tini yo chung bo video ni deing yo chung si ya ni mani thaima le, Bible wo khathoimo ni deing yo Isor bai khe ayu klau thaoh khe toing yag nai rao ni mmung no se tini yo chung silai nai. Are mi yarung boi yo chung maimo, Isor no khathoimo ni deing yo brouh rao ni ayu klau klau khe Isor bai khe toingmo no se tini yo chung khnalai nai bo video ni deing yo, akhe reference rao pho no, msong rao, mtang rao pho no tini yo chung salai nai. Are mi tini yo phai di chung nailai na. Poila wo khe chung nuh ou Adam. Adam chapter 5 verse 5 wo chung nuh ou. Bung thang tongnangmo bini borsi khe borsi 930. Bodei khe se bung purthimbi yo thang tongnang ou 930 bochor. Adam purthimbi yo thang tongnangmo khe. Akhe bini laitudroi yo khe Set tong ou, chapter 5 ni verse 8 wo chung nuh ou. Bini borsi khe borsi 912. Borsi 912 bung purthimbi yo thang tongnang ou, 912 ong ha na, bung purthimbi yo thang tongmo khe. Akhe bini lai khe Methuselah hing ou. Akhe bo reference khe chung mai ou, chapter 5 verse 28, 27 wo chung nuh ou, bung thang tongnangmo ni borsi rao khebu borsi 969. Tei waiha repeat ang te sa snam nai, borsi 969. 969 borsi khe bung purthimbi yo thang tongnang ou. Abo bini lai khebu Noah, chapter 9 verse 29 wo chung mai ou, bung thang tongnangmo khe borsi 950. 950 bung purthimbi yo thang tongnang, bo khe Noah thang tongnangmo. Abo pai khe Shem, chapter 11 verse 10 ni ching yo 12 ni jora chung nai khe nuh ou. Shem bung thang tongnangmo borsi 600, borsi 600 chung mai ou. Are pho Bible wo khe borsi 400 se hing ye sa ou. Are pho no tini yo chung translator tre boi rao wo chung naimung khe bini borsi khe borsi 600 hing ye chung mai ou. Are pho chini Kaubru Bible wo le samo so khe le chung mai ou. Are pho English Bible rao wo chung nai khe chung bodei khe mai ou. Chini Kaubru Bible wo khe borsi 400. Akhe translate khemo ma tre Bible rao wo chung nai khe chung mai ou, borsi 600 ong ha na bo khe Shem ni. Akhe bini lai khe Eber, chapter 11 verse 16 to 17 wo chung mai ou, bung thang tongnangmo purthimbi yo borsi 430 ong ha na, 430 bochor. Eber purthimbi yo bung thang tongnangmo khe 430 bochor. Bini laitudroi yo khe Peleg hing ou, chapter 11 verse 19 wo bung thang tongnangmo borsi khe chung mai ou, borsi 209 chung mai ou. Akhe bo pho no abo dei no chini Bible wo khe 209, 209 bochor se bini ong ou. Are pho no translator wo chung tre keha boi translator wo chung nai khe chung mai ou, 239 bodei khe se chung mai ou. Are mi bo no nrao mchilai di hing ye sama siri phi ou, chini Bible wo brekhe soi ya abo dei khe se chung nai nai. Abo pai khe bini tol wo khe Nahor, chapter 11 verse 24 to 25. Nahor thang tongnangmo khe borsi 119. Borsi 148, 148, 148 bung purthimbi yo bung nahor khe thanng tong ou. Akhe taoh khe chung nai nai, Tera bini borsi khe, uchih chung naiphi nai, chapter 11 verse 32 wo chung nuh ou, Tera bung purthimbi yo thanng tongnangmo ni borsi rao khe borsi 250, 205 bochor Tera bung purthimbi yo thanng tong ou. Opai khe Sara ni chung nuhphi ou, Sara 23:1, chapter 23 verse 1 wo chung Sara thanng tongnangmo bini borsi khe chung nuh ou, borsi 127 ong ha na Sara thanng tongnangmo khe 127 Sara purthimbi yo bung thanng tongnang ou. Akhe bini lai khe chung uchih chung nuhphi ou, Abraham, chapter 25 verse 7 wo nuh ou, Abraham bung thanng tongnangmo borsi rao khe borsi 103 chra. Bodei khe chung mai ou. Akhe Abraham ni borsi khe 175, borsi 103 chra Abraham thanng tongnangmo. Akhe bini lai khe Isak nuh ou, chapter 35 ni 28 ching 29 wo chung nai khe nuh ou Isak bung thanng tongnangmo bini borsi 184, 130, 180, 180, Isak bung thanng tongnangmo chung nuh ou. Akhe abo pai khe Jakob, Jakob chung nuh ou, 48 chapter verse khe bo 28, wo khe Jakob bung thanng tongnangmo khe bo borsi 147 borsi. Bo khe Jakob bung thanng tongnangmo 147 bung thanng tongnangmo ong na. Khe Joseph, Joseph ni chung nuh ou, chapter 50 verse 26 wo chung nuh ou, bung thanng tongnangmo bini borsi rao khe borsi 110. Joseph bung purthimbi yo bung thanng tongnangmo bini borsi khe 110, 110 bochor Joseph bung thanng tongnangmo. Are mi chung bo chung nuh ha. Akhe Bible deing yo, khathoimo deing yo, ayu klau khe Bible ni bsing yo tongnai rao ni mmung chung nuh ha. Bo khe yarung boi yo chung soimo nuh ou. Adam ni ching yo raisa ye Joseph ni jora borao ong ha na. Akhe ro chung nuh ou 14 jona, 14, Isor bai khe khathoimo deing yo ayu klau khe thingnai rao. Ro chung mai khe chung nuh ou. Akhe taoh le chung si ha, chung joto chung khathoinai rao. Tini chung si yang tongnang pho bo video deing yo chung nuhmo deing yo chung chini khaphang wo chung bo joto no chung tinglai na, akhe bo chung naimo si khnamo deing yo Isor chung joto ni sahka wo kta khe srabo ri.